Koftas Cig Oen o Gymru sgyn ti ar ein cyfan i'r sbeislyd hefyd, felly beth sy'n bod yn neud efo nhw, pa species ag ati? Reit, oce, wel mae i ddechrau ffwr, gyda Koftas briwgig dyn ni ddefnyddio. Dy mae gynnau'n fanna 450 gram o friwgig Cig Oen Cymreig, fel ych chi'n dweud. Ac ar i fi ofyn i'r cigydd am finsio fyny fel yr ysgwydd, felly bod o'n neis. Mae'n ychydig o fraster wrth gwrs, ond y flasus iawn, a dwi'n gwybod gynnau gig o safon y fanna. Ac yn amlwg, o'n i'n sôn fyna am gig halal yn erthygle gan Elwen yn amlwg Cig Oen Cymreig. Os y label arno, ni'n gwybod bod e wedi cael ei drin yn iawn. Yn hollol. Os yw'r PGIs o'n Gymreig, eidion a Cig Oen, da chi'n gwybod bod o wedi cael ei stynio ag ati gyntaf. Felly mae hynny, chi'n gwybod, yn sicr. Reit, yn data spaces, a beth sydd gynnau fan hyn, wan, ydy mae gynnau hadau coriander, hadau cumin, chydig bach o fel y chili, fel y tyfelli bach yna. Flix bach na. Ia, a wedyn pupur du. A dwi'n defnyddio'r hadau, na i jyst rhoi nhw fewn wan i gyd fan hyn. Be ti'n galw'r space? Oedd hwnna'n space fe ti'n rhoi arno nhw, da gili? O, gyda gili. Mae debyg i fel ras hyl hanwn yn dydy. Wel na neu, swmac, maen nhw'r un math o beth. Ond dwi'n hoffi wneud o'n hyn, a dwi am basio fe i Owen fan hyn wan. I'r dyn cryf yn y studio. I'r dyn cryf. Ia. Ys ti'n lot o sŵn di Gwener ar Owen, so ni'n gobeithio'n arddyn dwi'n siŵr os chi'n gwylio di Gwener, am fi stwrth ni a rolling pin. Do, a tio torri briwsion. Do. O'n i'n meithrin yn distan yn gyn? Na, ond mae mesel yn porta fel yna, fe trial... Dwi'n cael o am elpu fan hyn. Ydy. Mi fedrwch chi ddefnyddio powdwr cofia, os da chi isio. Mae'n lot o well, mae dyn sain yn hapus ewn. A reit. Dim rhaid o fod yn rhy fan, cofia. Dwi'n newid ein mintis fresh i fewn y fanna. Dwi'n rhoi garlleg, 2 clwb. O, mae'r mintis na newydd neidio allan atau. Neis, ydy. Hyfryd. A mae gennau nionyn bycha, mae hwn, i ddeud y gwir, jyst yw hanner nionyn, jyst wedi fyddalu mewn chydig bach o olew. Ta mod coginio gynta. Dei falle hwnna yw. Bach o roi, ni'n meddwl. Ond mae'n siŵr bod chi'n carogl neis allan o hwnna fed. O, hwnna gri. Oce. Dwi am rei pinsio bach o halen, a wedyn cwbl ddau wneud wedyn, ydy roi hynna fewn. So diolch barod, meddwl? O, mae'n licio neud sŵn. Diolch. Na'n gofyn tro nesaf. Da iawn fi. Oce, bach yn nhw. A dyna fo, fewn â chi. Ond i dod yn ôl at y pwynt neis i, mi fedrech chi brynu nhw fel powdwr. Ond dwi yn teimlo bod nhw bach yn fwy ffres. Ac yna, mae lot o rein gyda pobl y dyddiau yma pethau i wneud yr spaces yma. Prynu nhw i wneud un pryd a gadael nhw cwpwr am fisoedd ac yn cael ei wastraffu. Ti'n gwneud beans coffi dyddiau yma hefyd. Maen nhw'n gwneud y beans coffi a hefyd wneud y spaces. Yn hollol, yn hollol. Reit, beth o'n i fel sy'n anarferol am yr esait yma ac yn iachach i ni? Fel arfer, da ni'n defnyddio fel pren yn dydyn i wneud kebabs. Ond dwi'n hoffi defnyddio llysiau. A wedyn, da chi'n mynd am lysiau, mae gennau enghreifftiau fan hyn, rei eitha cadarn wrth gwrs, eitha hir. Felly, chi'n gwybod, moron, rhywbeth da chi isio. A'r syniad ydy wedyn, chi'n gwybod, dyma beth da ni'n defnyddio fel yn ffon. Wel, waw, achos da ni byth yn meddwl fydden nhw'n digon cadarn. Na, hollol. A gewch chi weld rwan. Hollol, cwbl chi eisiau gwneud. Ond mae Elwen wedi ddangos i ni wahanol. Dwi yn, da chi jyst cymryd nhw. A chi'n gwybod, mae'n gred, a chi'n dweud ar dechrau mae dal yn braf. Tywydd barbecue. O, sicr. Chi'n neud hein ymlaen llaw. A ti'n meddwl, ti'n gallu mynd bach yn boring gyda dy bethau barbecue. Ni'n sicr yn defnyddio'r un cig i roi ar y barbecue. A jyst diogiad, a ti'n gwybod beth i'n neud. Yn union. A ti'n meddwl, mae mor sydyn, yn dydi mor hawdd. Felly lle ddim losgi, felly... Na, gewch chi weld rwan. Oherwydd mae hein yn di goginio am tua 20 munud. Dyna cwbl maen nhw isio i'r briwgi goginio yn drylwyr. Felly mae'r llysiau wedi bod dal yn eitha cadarn. Mae'n reit crunchy pan da chi fwyta fo. A dyna fo, sy'n ni'n cario ymlaen fel yna. So dwi jyst am olchi'n wylob. A ti'n sôn am barbecue, mae'n swper hyfryd hefyd, yn dyfa. Mae'n rhywbeth bach gwahanol, fi'n meddwl. Mae plant trial neu nhw fita pethau gwahanol. Mae'n edrych yn wahanol, yn dyfa. Ie, ffordd ti'n i weini, a ni'n wared o'r hynna. A be na i dynnu nhw allan. Dwi jyst eisiau gwneud rhyw dip bach fel rhyw tzatziki chi yn sydyn. Ond gewch chi weld yr hein wan. A da chi'n gweld y fan hyn. Ydy, maen nhw dal yn gyflawn. Fel maen nhw. Moron, y pupur ar... Achos chi'n digon awr, chi'n am burgers, ti'n tybio, fi eisiau gwneud o'n tod, chi'n gorau dod am fatha Koftas efo'r llysiau, ti'n gallu... Holl, o fedri wedi gwneud rhywbeth, ond dwi'n meddwl bod chi'n cytuno, maen nhw'n ddiniadol yn dydyn. Dwi'n ddiadol yn fan am eiliad. So ti'n meddwl ar mints na nawr, yn amlwg falle am y llaeth, ti'n mynd i'r bwtsiwr, bydde ti'n gweld mints eidon wedi wneud yn barod, a mae digon hawdd i ni ofyn iddyn nhw i wneud mints Cig Oen i ni. O, ydy. Bydde ddim dan nhw'n barod, os ni ofyn fel ysdi'r ysgwydd nes ti ofyn am.
Yn hollol. Yn aml falle bod o ddim ar y counter, ond dyna beth sy'n neis. Fi'n deddol o feddwl nawr. Mae ddechrau counter lot o'n heis ar y gael. Jyst eidon falle sy'n na. Os da chi eisiau blasu, mi gewch chi, oherwydd be dwi'n neud, sori, da chi'n gallu cyrraedd. Dwi wedi neud hwmws, ond be dwi'n neud i fan hyn, jyst i ddanos y tysigi, mae gennau cucumber, hanner cucumber. A da chi'n gallu gweld, dwi wedi dreinio, rei bach o halen arno fo, dreinio. Dwi wedi garlleg, chi rei brysur yn bita wan, ond gewch chi fita. Dyn ni'n hanner gwrando ar chdi. Dwi'n gweithio mae'r gwylwyr yn edrych yn chi, Elwen, ddim yn edrych yn ni'n stwff o'n gwynebau. Bach o bupur a lemon, a dyna cwbl ydi hwn, pan da chi'n gwneud rhyw dips bach cartre, a dwi'n dweud hwn mewn powlen i chi rwan. Cic bach neis o dys. O, hyfryd. Ond neis, ond dyna oedd y pwynt yn eisiau ddanos y fanna, fa cucumber. Mae yna lot o ddŵr mewn cucumber, fel da chi'n gweld. Bach o halen, a mae o'n cael madel o'r dŵr na, a dyma ni, dwi'n dweud hwn i chi hefyd rwan. Hyfryd. Mewn powlen, a wedyn mae gennym ni dip bach blas neis iawn i fynd gyda fo ar coftas. A dyn, ti'n dwi'n gwybod bod chi'n bita'n daclus fan hyn, mae gallaf fo, gallaf chi jyst cymryd y peth cyfan. Gael un dip bach a dyna chi'r dip y fanna. Dwi'n dweud ar y cig. Iawn, fi wedi mynd yn hyfryd. Top cigiau bach anni. Mae flasus yn dydi? O, waw. Fi dorri na re. Ydy peth sgafnach na'r Ydy. hwmwr. O, yn ffefryd i. Ia, mae'n neis yn dydi, mynd yn neis gyda'r cig oen.